Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина. Светлана Александровна, сывлӑх сунатӑп. Эпӗ те сире сывлӑх сунатӑп. Пирӗн Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ бюджечӗ мӗнле майпа йӗркеленет-ши? Ну, йӗркеленесси вӑл маларах пырать. Сӑмахран, эпир паянхи кун бюджет 17-мӗш ҫула валли хатӗрлеме йӗркелеме пуҫлатпӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ 16-мӗш ҫула та бюджета хатӗрленӗ чухне ҫак май уйӑхӗнчех ӗҫ пуҫланса ҫак май уйӑхӗнчех ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Ҫак ҫитес 3 ҫул малаллахи 3 ҫул валли бюджета хатӗрлесси пирки. Ӗҫӗ малтанах пуҫланать. Ҫавӑнпа та вот пӗлтӗр мӗнле пулса тухрӗ эпир ҫак бюджета 15-мӗш ҫула валли хатӗрленӗ чухне, паллах, пирӗн совсем урӑх енсем, урӑх ҫулпа аталанатчӗ экономика. Паян ӗнтӗ экономика аталанасси самаях ылмашӑнчӗ. Ҫавӑнпа та бюджета ӑна паян исполнять тӑвасси те ҫак пирӗн паянхи условисенче ӗҫлес пулать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир паянхи условисене хатӗр пулма тесе пӗлтӗр ҫул вӗҫӗнчех хатӗрлентӗмӗр, палӑртса хӑвартӑмӑр мӗнле ҫулпа малалла касси пирки тата мӗнле синкексемпе тӗл пуласси пирки кӑҫалхи ҫул палӑртса хӑварса ҫав ҫулпа малалла утса пыратпӑр. Малашне мӗн пулассине тишкерсе пӗр бюджета виҫӗ тӗрлӗ аталанать тенӗччӗ: базӑллӑ, стресс-сценари тата ӑнӑҫсӑр. Паянхи куна хӑш енӗпе аталанать вӑл тата вӗсен уйрӑмлӑхӗ мӗнре-ши? Ку, паллах, бюджета хатӗрленӗ вӑхӑтра кун пирки эпир шухӑшламан, мӗншӗн тесессӗн ку ҫакӑн пек кризис явленисем килсе ҫитеҫҫӗ экономикӑна амантасси пирки пирӗн ҫак йӗркеленӗ вӑхӑтра палӑртса хӑварман. Паллах, эпир пӗлтӗрхи ҫул вӗҫӗнче каларӑм те эпӗ, ҫак килсе ҫитрӗҫ ҫакӑ кризисӑн явленисем. Паллах ӗнтӗ, ҫак вӑхӑтра эпир вара виҫӗ сценари палӑртса хӑвартӑмӑр. Пӗрремӗш сценарие каласа хӑвартӑм, вӑл базӑллӑ, вӑл ҫак бюджета мӗнле йышӑннӑ, ҫав параметрсемпех бюджет малалла хӑй исполняться тӑвасси пирки ӗнтӗ. Тепӗр вариант вӑл, паллах, вӑл ӑнӑҫсӑр вариант. Унта ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн тупӑш 7 процента яхӑн чакасса кӗтетпӗр. Чакасса пулма пултарать тесе ҫак ҫулпа та аталанма, бюджет аталанма пултарать тесе палӑртса хӑварнӑ. Тата тепӗр ӗнтӗ вӑл майӗ вӑл стресс бюджет, стресс сценари тетпӗр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн бюджетра ҫак тепӗр сценарипе ӗнтӗ 17 процента та сахалрах тупӑшӗ чакма пултарни пирки палӑртса хӑварнӑ эпир ҫак тепӗр сценаринче. Юлашки вӑхӑтра бюджет тупӑшӗ ӳсни пирки час-часах калаҫаҫҫӗ. Вӑл мӗнле майпа йӗркеленет? Ӑна ӳстерес тесе тата мӗнле мерӑсем йышӑнаҫҫӗ? Если ҫак малтанхи ҫак ҫулӑн виҫӗ уйӑхне илсе каласа хӑварсан, чӑнах та паянхи куна илсессӗн те пирӗн пӗтӗм республикӑн бюджечӗ ӳсне пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Унӑн ӳсӗмӗ 5,5% ҫитрӗ. Общий ӗнтӗ ҫак виҫӗ уйӑх хушшинче пӗтӗм республикӑн бюджетне 10 миллиард та 200 миллион укҫа-тенкӗ килсе кӗнӗ. Ку, паллах, ӗнтӗ тӗрӗс ыйту патӑр. Мӗнле майпа-ха эпир ҫакна хӑпартса ҫитернӗ енчен те эпир хамӑр сценарисенче виҫӗ сценари урӑхларах аталанасси пирки палӑртса хӑварнӑ пулсан. Ку, паллах, ӗнтӗ пирӗн вӑл федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ ытларах килнипе пулса тухрӗ. Федераци бюджетӗнчен 30% ытларах та пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн пирӗн укҫа-тенкӗ килчӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм бюджетӗн тупӑшӗ хӑпарса ҫитрӗ. Республика кӑна мар, пӗтӗм республика консолидированный бюджечӗ 5% ытларах. 5,5% тӗрӗссипе каласан. Ҫакӑнта республикӑн тупӑшӗ, ҫак республикӑра ӗҫлесе илнӗ хамӑрӑн тупӑш федерацине шутламасассӑн те, паллах, ун тупӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан сахалтарах. Вот, унӑн тупӑшӗ чакрӗ. Пӗтӗмӗшле бюджетра 8 процента яхӑн, чисто чӑн, чӑн республика бюджетне илсессӗн унӑн тупӑшӗ чакрӗ 4 процента пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Ҫав вӑхӑтрах дотациллӗ регионсем тетпӗр, вӗсен шутне Чӑваш Ен те кӗрет. Финанс политикине хӑйсен тӗллӗн пурнӑҫлама пултараймасть тесе шухӑшлаҫҫӗ. Тӗрӗсех-ши ку? Ҫав вӑхӑтрах дотаци бюджета мӗнле витӗм кӳрет? Паллах, дотаци бюджета пысӑк витӗм кӳрет. Кунта палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ вӑл дотаци вӑл федераци бюджетӗнчен эпир дотаци кӑна илместпӗр. Эпир федераци бюджетӗнчен субвенци те илетпӗр, субсиди те илетпӗр, дотаци те илетпӗр, иные межбюджетный трансферты тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак пӗтӗмӗшле. пӗтӗм направленипе килнӗ федераци бюджетӗнчен вӑл пӗтӗм пулӑшӑвӗ пирӗн вот 15 миллиард пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Паллах, кӑҫал эпир палӑртса хӑварнӑ хамӑр бюджет йышӑннӑ чухне сахалрах, мӗншӗн тесессӗн эпир бюджета йышӑннӑ чухне вӑл вӑхӑтра пӗтӗм федераци хӑйӗн субсидисене, субвенцисене уйӑрман-ха Раҫҫей субъекчӗсемпе субъектсем ҫине палӑртса хӑварман. Вот паянхи куна илсе каласан, пирӗн паянхи кун ҫак ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен паянхи куна ҫитсен 3 миллиард ытларах уже йышӑнӑвӗсем пур федераци правительствин йышӑнӑвӗсем пирӗн республикӑна тата укҫа-тенкӗ ытларах парасси пирки. Ҫавӑнпа та эпир халь хамӑр бюджета ӗҫлетпӗр, вӗсен унта улшӑнусем кӗртесси пирки. Ҫак улшӑнусем кӗртнӗ чухне, паллах, эпир ҫак килес суммӑсене хӑшӗ-пӗр суммисем килнӗ те вӗсем, ҫавсене кӗртсе палӑртса хӑварасси пирки. Чӑваш Енри муниципалитетсем бюджет тупӑшне йӗркелес ӗҫре пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ-и? Хӑш муниципалитетсем малта-ха, хӑшӗсем хыҫалта? Паллах, Шупашкара хулине шутламасӑр Шупашкар хулине. Ну, кунта Шупашкар хулине те шутламалла тесе шутлап эп. Мӗншӗн тесессӗн Шупашкар хули яланах малти вырӑнта тӑмасть, вӑл та тӑрӑшать. Пирӗн, паллах, хуласем хушшинче, районсем хушшинче хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту. Ҫак ӑмӑрту результачӗсене эпир ӗнтӗ вӗсене кварталпа та палӑртса хӑварӑпӑр, каран ҫулталӑк ҫитсессӗн те палӑртса хӑварӑпӑр. Тинтерех кӑна ҫак кун хушши, ҫак кунсенче эпир кварталпа мӗнле районсем, хуласем мӗнлерех ӗҫленине палӑртса хӑвартӑмӑр. Кунта, паллах, эпир темиҫе показательпе вӗсене хаклатпӑр. Пӗрремӗш вӑл бюджета мӗнле йӗркелени, иккӗмӗш вӑл бюджета мӗнле бюджетпа мӗнле ӗҫлесе пыни паянхи кун, вӑхӑтра укҫа-тенкине пуҫтарасси, вӑхӑтра вӗсене ҫак бюджет укҫи, бюджет укҫи илекенсем патне илсе ҫитересси, ҫавна та эпир хаклатпӑр. Паллах, кунта хаклатпӑр муниципалитет парӑвӗпе мӗнле ӗҫлени, паллах, кунта эпир хаклатпӑр муниципалитетӑн пурлӑхӗпе мӗнле усӑ курни. Ҫак пӗтӗм позицисене илсе каласан, паянхи кун Шупашкар хули вот пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Ун хыҫҫӑн Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар районсене илсе каласассӑн кунта малта ертсе пырать ҫак ушкӑнсене ҫак списока малта ертсе пырать Етӗрне районӗ. Ун хыҫҫӑн Муркаш, Вурнар, Патӑрьел районӗ ҫак муниципалитетсене пӗрремӗш кварталпа палӑртса хӑварма пулать, епле бюджетпа лайӑх йӗркеллӗ ӗҫлени. Паллах ӗнтӗ, шанас килет, ҫулталӑк вӗҫне ҫитичченех ҫакӑн пек лайӑх йӗркеллӗ тирпейлӗ ӗҫлесе пырасси пирки эп каласа хӑвартӑм. Кашни кварталта эпир ҫакна хаклатпӑр ҫак темиҫе показательсемпе. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикин бюджечӗ социаллӑ тӑнӑҫлӑха упрать. Мӗнле майпа социаллӑ ыйтусене вӑхӑтра татса пама май килет? Паллах, ку вӑхӑтра пӗтӗм йышӑнусене йышӑнса, вӑхӑтра пӗтӗм укҫа-тенкине палӑртса хӑварса ҫитересси пирки паянхи кун тӗрӗс калатӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ, паллах, ку ыйтусене яланах пӗрремӗш вырӑнта лартать. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра укҫа-тенкӗ ҫитерсе паянхи кун пӗтӗм ыйтусене вӑхӑтра татса пыратпӑр. Чӑваш Республикин патшалӑх парӑмӗпе ӗҫлесси мӗнле шайра пырать? Патшалӑх парӑмӗпе ӗҫлесси, паллах, вӑл чӑнах та ку ыйту яланах вӑл сиксе тухать, яланах ҫак ыйту пирки эпир калаҫатпӑр. Паянхи кун пирӗн ӗнтӗ мӗнре те пулсан тӗп тӗллев мӗнле те пулсан сахалрах укҫа-тенкӗ ярасси ҫакна мӗншӗн тесен парӑмшӑн укҫине тӳлес пулать вӗт-ха. Ҫавӑнпа та эпир ҫулталӑк хушшинче ҫак парӑма тата сахаллататпӑр та. Паянхи кунах, сӑмахран, ҫулталӑк пуҫламӑшӗпе илсе каласан, 1 миллиард та 200 миллион ӑна пӗр сахаллатнӑ. Ҫак, ҫакна сахал укҫа-тенкине обслужить тума сахал укҫа-тенкӗ тӑкаклас тесе. Ҫакӑнта ӗнтӗ пӗлтӗрхипе илсе танлаштарсан пирӗн кредитсем, банксенчен илнӗ кредитсем проценчӗсем ПФО регионӗсемпе танлаштарсан самаях сахал. Пӗлтӗр вӑл пирӗн ҫак проценчӗ 10% ҫурӑ ҫитрӗ вӑл. Пӗтӗм хамӑр федеральный округри субъектсене илсе каласан, ҫаксен проценчӗ вӑл пысӑкрах пирӗннинчен вӑл 11 процентран та ытларах. Ҫавӑнпа та эпир пӗлтӗр хамӑрӑн 1,1 процентне хамӑр расходсенче ҫак парӑма саплаштарма ятӑмӑр. Финанс тытӑмӗнчи йывӑр лару-тӑрӑва пула патшалӑх парӑмӗ ӳсни пирки эпир пӗрре ҫеҫ мар калатпӑр. Вӑл 2009 ҫулхи кризиспа танлаштарсан пӗр хут ытларах ӳсрӗ тетпӗр. Юлашки вӑхӑтра ку ыйтӑва та политиксем те ытларах тишкерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ну, тӗрӗс калатӑр эсир, 2009 ҫулта. Пирӗн республикӑн парӑмӗ 8 миллиард та 200 миллион яхӑн пулнӑ. Ку ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӑл 12 миллиард та 200 миллион пулнӑ. Чӑнах та ӳснӗ. Но ку ҫакӑн пек ӳсни пирки вӑл вӑл ун пек анализ тума ҫителӗксӗр ҫак цифра. Ӑна пӑхмалла ытти показательсемпе танлаштарсан. Кӑҫал пӗлтӗр пирӗн долг парӑм 12 миллиард вӑл 58% хамӑрӑн тупӑшсенчен. Приволжский федеральный округра танлаштарсассӑн пирӗн республика пиллӗкмӗш вырӑнта. Ҫак 2004 ҫулпа пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. А эсир 2009 ҫула аса илтер. 2009 ҫулта 8 миллиард пулассӑн вӑл 67% хамӑрӑн пӗтӗм тупӑшшӑн. И ҫакӑнта каласа хӑвармалла, вӑл 14-мӗш вырӑн пӗтӗм федераци округӗн субъекчӗсемпе танлаштарсан. Урӑхла каласан, самый пысӑк нагрузка пулнӑ вӑл. 2008-мӗшне танлаштарсан унта та пирӗн республика ҫак показательпе хӑйӗн 14-мӗш вырӑнта йышӑнать. Ытти субъектсемпе танлаштарсассӑн тата самый пысӑк нагрузка пулнӑ. А кӑҫалхи ҫул 14-мӗш ҫул илсе каларӑм эп сире пиллӗкмӗш вырӑнта тесе. Кунта вот ҫак цифрӑсем ытларах пӑхмалла. Унӑн абсолютный показательне мар, ҫак относительный показательне пӑхмалла. Эпир ытти регионсемпе, ытти хамӑр соседний республикӑсемпе ҫавсене танлаштарса пӑхмалла. Вара тин ҫеҫ калама пулать, пысӑк вӑл е пӗчӗк вӑл пирӗн ҫак республикӑн парӑмӗ. Тата пуҫ Светлана Александровна пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ сире тепӗр хут аса илтеретӗп, паян пирӗн студи хӑни республикӑн финанс министрӗ Светлана Александровна Енилина пулчӗ. Чипер юлар.